hendaklah Anda capai sifat kehambaan Anda terhadap Allah dengan sempurna, dan jadikanlah hati Anda sentiasa bergantung kepada sifat rububiyah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hikmah ini menyebutkan dua perkara, ya. Perkara yang pertama ialah tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah ni kalau betul pada seseorang mukmin, maka mukmin tersebut akan menjadi hamba Allah yang sempurna, yang selalu juga disebut dalam ilmu tasawuf insanul kamil. Yang kedua berkaitan dengan tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah ini hanya tercapai apabila hati seorang mukmin itu benar-benar bergantung harap kepada rububiyah Allah yang maha sempurna. Inilah yang menimbulkan takwa dan tawakal. Sifat takwa dan tawakal. Hikmah ini tuan-tuan boleh kita pahami menerusi akal kita, dan kita boleh pahami secara zauqi menerusi hati kita. Karena menurut ulama tasawuf, kaedah mengenal Allah itu ada dua tahap. Tahap pertama dikenali dengan mengenal Allah secara sama'i. Sama'i berasal daripada sama'. Jadi sama'i dibangsakan kepada pendengaran. Yang dimaksudkan ialah mengenal Allah dengan akal, ilmu dan akal, ilmu tauhid yang dibincangkan dengan akal. Yang keduanya mengenal Allah secara zauqi. Mengenal Allah secara zauqi ini adalah merupakan peningkatan daripada mengenal Allah secara sama'i. Kalau mengenal Allah secara sama'i, kita akan dapat ilmu yang betul. Tapi bila kita mengenal Allah secara zauqi, kita akan dikurniakan oleh Allah ilmu yakin atau ilmu hati atau ma'rifatullah. Contohnya yang jelas, ya, dalam Quran. Golongan ulul albab bolehlah kita anggap sebagai golongan orang-orang mukmin yang hidup bersama Rasulullah SAW. Mereka dapat mengenal Allah menerusi dua tahap tersebut. Bermula dengan akal, kemudian disudahi dengan hati. Atau bermula secara sama'i, berakhir dengan secara zauqi. Secara akal, tuan-tuan, ya, hikmah yang disebutkan oleh Ibn Athaillah tadi, ya. Yang pertama kan beliau mengajak kita supaya menyempurnakan sifat kehambaan kita kepada Allah. Bila sifat kehambaan ini berarti itu tauhid uluhiyah.
Uluhiyah ini berasal daripada kalimat ilahun, yang bermaksud ilahun itu bermakna Allah sebagai Tuhan yang maha agung, yang maha besar, yang maha hebat, mempunyai berbagai sifat-sifat keagungan yang wajib disembah. Jadi apabila seseorang itu benar-benar dapat memandang keagungan Allah, sentiasa menghayati keagungan Allah, maka timbullah di dalam hati rasa takut kepada Allah, tidak takut kepada yang lain. Jadi sifat kehambaan orang tersebut tentulah menjadi sempurna. Semakin seseorang mukmin itu semakin jelas pandangannya terhadap keagungan Allah, maka semakin meningkatlah sifat kehambaannya, makin sempurnalah sifat kehambaannya. Bila seseorang itu dapat mencapai, memahami, menghayati uluhiyah Allah, tauhid uluhiyah, maka orang tersebut, hati orang tersebut takut kepada Allah semata-mata. Takut itulah yang mendorongkan orang tersebut taat kepada Allah. Itu biasa, ya, taat kepada Allah, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang, karena takutkan neraka. Itu biasa, dan itu peringkat itu sudah kita lalui. Bukan tidak boleh, boleh, ya. Cuma kurang baik, ya. Yang terbaik ialah kita taat kepada Allah karena takutkan keagungannya, kebesarannya. Semakin kita memandang keagungan Allah semakin jelas, maka sifat kehambaan kita semakin bertambah baik. Jadi manusia yang paling takut kepada Allah ialah Rasulullah SAW. Karena Rasulullah paling kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam satu sabdanya, ana a'rafakum billah wa asuddakum khawfan minhu. Aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu, dan aku adalah orang yang paling takut kepada Allah, paling taat. Jadi ketaatan Rasulullah didorong oleh rasa takut kepada kebesaran Allah. Ini berarti tauhid uluhiyah dapat dicapai dengan sempurna oleh Rasulullah SAW. Contoh umatnya ialah, di kalangan umatnya Allah contohkan ialah golongan ulul albab. Golongan ulul albab ini memang segolongan umat Nabi Muhammad yang benar-benar takut kepada Allah. Disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, walladzina yasiluna ma amarallahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa menjaga tali hubungan sesama manusia, dan mereka itu benar-benar takut
wa yakhshawna rabbahum, benar-benar takut kepada Tuhan mereka Allah Subhanahu wa taala. Wa yakhafuna su'al hisab, dan mereka juga takut kalau di akhirat nanti buruk timbangan amalannya. Bagaimanapun kita akan dapati dalam Quran golongan ulul albab ni benar-benar takut kepada Allah. Sebab itulah mereka diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad. Siapakah yang dimaksudkan oleh Allah dengan firman-Nya wa basyiril ibad? Ya Muhammad, kau bagilah, kau sampaikanlah perkhabaran yang benar daripadaku. Kalau engkau sampaikan perkhabaran yang benar daripadaku kepada para hamba-Ku, nascaya para hamba-Ku itu berasa suka dan gembira, kerana aku akan masukkan mereka ke dalam Jannatul Adnin bersama-sama orang-orang yang soleh dari kalangan datuk nenek, isteri-isteri dan anak cucu. Para malaikat sentiasa melawat mereka menerusi pintu-pintu surga yang disebut dalam ayat lain. Jannatul Adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Jadi hamba Allah yang disebut tadi wa basyir ibad ialah golongan ulul albab. Lalu kita boleh dapat keterangannya pada ayat yang seterusnya. Setelah Allah berfirman wa basyir ibad, maka Allah menyambung firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Kalimah ulul albab ni, para hamba-Ku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Jadi golongan ulul albab ni tuan-tuan diakui oleh Allah sebagai hamba Allah. Jadi hambaan mereka sempurna. Karena itu apabila mereka buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang oleh Allah, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sebab itu kalimah wasatan dalam Quran tak boleh diterima, tak boleh dimaksudkan sederhana. Kerana ulul albab merupakan hamba-hamba Allah. Bila beribadat, bila buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang, mereka melakukan dengan amalan yang terbaik. Kita kan biasa dengar, sehingga di UKM ada satu jabatan Jabatan Wasatiyah, kesederhanaan, yang dulu mula-mula didirikan, diketuai oleh Dr. Arwah Dr. Hamid Usman. Apa nama jabatan tu? Jabatan Wasatiyah. Tujuannya supaya jabatan ini dapat mencetuskan pemikiran konsep kesederhanaan dalam Islam berdasarkan kepada Bismillahirrahmanirrahim, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan
Demikianlah kami jadikan kamu umat Muhammad SAW sebagai ummatan wasatan, umat pertengahan. Memanglah wasatan itu maknanya pertengahan. Tapi menurut ulama tasawuf, wasatan di situ ialah seimbang, umat yang seimbang pandangan hatinya terhadap uluhiyah Allah dan rububiyah Allah, sehingga menjadi sebaik-baik umat. Kuntum, bismillahirrahmanirrahim, kuntum khairu ummatin ukhrijat bin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Jadi tuan-tuan, ya, ulul albab dari hamba Allah, ya, wa basyiril ibad. Kalimah ibad, hamba Allah di sini ialah golongan ulul albab yang betul sifat kehambaannya, sempurna sifat kehambaannya. Tandanya bila mereka beramal, amalan mereka jadi amalan yang terbaik. Ulaika alladzina hadahumullah, mereka lah orang-orang yang sentiasa dapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Jadi kita dapat contoh, ya, hamba Allah yang sempurna sifat kehambaannya ialah ulul albab di kalangan umat Nabi Muhammad SAW. Jadi Ibu Athilah mengajak kita yang pertama supaya kita capai sifat kehambaan kita terhadap Allah dengan sempurna sampai pada hakikat kehambaan. Kun bi awsafi ubudiyatika mutahaqqiqan. Sifat ubudiyah ini tercapai apabila kita memandang uluhiyah Allah, betul tauhid uluhiyah. Yang kedua, wa bi rububiyyatihi muta'alliqan. Yang kedua, hendaklah hati anda sentiasa bergantung kepada sifat-sifat rububiyah Allah. Sifat rububiyah ini daripada Rabbun, kalau uluhiyah daripada ilahun. Ini ramai orang Islam yang tak faham. Rububiyah daripada Rabbun, kan Allahu ilahun, Allahu Rabbun. Itu dua sifat yang penting bagi Allah, ilahun dan Rabbun. Saya selalu dah sebut dalam kuliah saya, dalam Quran kalimah Allah didekatkan oleh Allah dengan dua sifat ini sebanyak lebih kurang 1000 kali. Ini membuktikan, ini menjadi dalil, ya, sangat penting untuk kita pahami, hayati tentang uluhiyah dan rububiyah Allah. Mengenai tauhid rububiyah, kalau betul tauhid rububiyah kita, maka hati kita itu hanya bergantung kepada rububiyah Allah yang maha sempurna, tidak bergantung kepada yang lain. Perkataan bergantung kepada Allah ni, tuan-tuan, sampai kepada satu tahap, ya, tidak boleh bergantung pada amal-amal soleh, tapi bergantung pada Allah. Kalau dipandang dari sudut tiga hubungan, ya, sebab, musabbab dan musabbibal asbab, kita dikehendaki oleh Allah supaya memandang musabbibal asbab. Contohnya, ya, dalam Quran, dalam suratul Mulk, bismillahirrahmanirrahim, awalam yara ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa rahman.
Mengapa manusia itu tak mau melihat, merenung burung yang terbang di atas kepala mereka? Kembangkan sayap, kencupkan sayap. Tak ada yang menerbangkan burung itu kecuali Allah yang bersifat Rahman. Kembang sayap, kencup sayap itu sebab. Musababnya terbang. Tapi Allah ajak kita supaya kita memandang ma yumsikuhunna illa Rahman. Taklah kita pandang terbangnya burung itu dengan qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita mandang qudrat dan iradah Allah, inilah dinamakan tauhid rububiyah. Bergantung pada rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Ini masalah ini sudah diterangkan dalam kitab-kitab tauhid ni. Saya masih ingat ketika saya belajar tauhid, kitab Risalah Tauhid di sekolah agama Johor dulu, ya. Diterangkan panjang lebar dengan contoh-contoh sekali. Antara contoh ialah pisau dengan ruti, ya. Pisau itu digunakan potong ruti, maka ruti terputus. Pisau itu adalah sebab. Terputusnya ruti tadi adalah musabbab. Sebabnya apa? Sebabnya pisau. Terputusnya ruti adalah musabbab. Qudrat iradah Allah adalah musabbibal asbab. Dalam kitab itu ditegaskan wajib mengiktikadkan yang memutuskan ialah Allah. Sesiapa yang mengiktikadkan pisau memutuskan, kafirlah dia. Iktikad, ya. Kalimah iktikad. Siapa yang mengiktikadkan pisau lah yang memutuskan roti itu, kafirlah dia. Jadi tuan-tuan, bila seorang itu memandang qudrat dan iradah Allah sepenuhnya, insya-Allah tauhid rububiyah dia jadi betul. Dia tak mandang sebab, dia mandang musabbibal asbab. Sehingga nanti lahir di kalangan umat Nabi Muhammad ini satu golongan yang dikenali dengan golongan tajrid. Golongan tajrid. Bila seseorang mukmin sudah terlepas daripada sebab musabbab, daripada sebab, maka Allah letakkan di tingkat tajrid. Tingkat tajrid ini hanya memandang rububiyah Allah saja. Dan memang Allah ajar kita begitu, ya, supaya kita lebih memandang rububiyah Allah. Jangan memandang sebab. Ini diterangkan oleh Allah dalam Quran. Saya dah sebutkan juga dalam kuliah-kuliah yang lepas, ya. Dalam satu peperangan, tentera Islam menang. Bila dah menang, tentulah tentera Islam suka, gembira. Lalu turunlah ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum. Wahai orang-orang yang beriman, bukanlah kamu yang membunuh tentera kafir di medan perang tadi. Walakinnallaha qatalahum, akan tetapi Allah lah yang membunuh mereka. Ini kan Allah ajak tentera Islam yang berjaya membunuh orang kafir itu jangan mandang sebab, tapi mandang musabbibal asbab, yaitu qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa-siapa di antara orang mukmin yang memandang qudrat iradah Allah semata-mata, maka sempurnalah tauhid rububiyahnya. Hatinya bergantung kepada rububiyah Allah semata-mata. Jadi tercapailah, ya, tauhid rububiyah.
Di dalam ayat Quran tuan-tuan ya, tauhid uluhiyah ada kesannya, iaitu takut kepada Allah. Tauhid rububiyah ada kesannya, iaitu hati jadi tenang. Tadi saya bacakan ya dalam mukadimah kuliah kita pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabiha mataniya taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Ayat ini Allah terangkan kesan dua tauhid. Tauhid uluhiyah, keagungan Allah menjadikan hati itu takut. Seluruh anggota jadi menggeletar. Ini biasa ya. Adapun tauhid rububiyah menghilangkan rasa takut ya. Lalu hati jadi tenang. Anggota juga jadi stabil, tidak menggeletar. Jadi inilah ya kepahamannya dari sudut ilmu pada akal kita. Maka apabila kita sebut-sebut tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, dengan sendiri kita akan terimbalah tauhid tiga serangkai yang digunakan oleh mereka yang berfaham Wahabi. Karena golongan Wahabi menggunakan tauhid tiga serangkai, iaitu yang pertama tauhid rububiyah, yang kedua tauhid uluhiyah, ketiganya tauhid asma was sifat. Jadi bila kita teringat tauhid tiga serangkai, maka mungkin kita merasa betul ke ni? Sebenarnya betul ya. Tauhid tiga serangkai, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah yang dikemukakan oleh pandangan ulama Wahabi bukan semua salah ya. Bukan semua salah, ada betulnya, tapi ada kesalahannya. Antara yang betul tu apa? Memang dalam Quran ada tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, betul, tak salah. Tapi apa salah? Di mana kesalahan mereka dalam berpegang kepada tauhid uluhiyah, rububiyah dan uluhiyah ni? Antara lain, bila mereka terangkan, uraikan panjang lebar, maka mereka sampailah satu pemikiran. Orang-orang mukmin yang berdoa dengan doa tawassul terbatal tauhid rububiyahnya. Begitu juga orang-orang mukmin yang berdoa ziarah kubur, berdoa di kubur, terbatallah, rosaklah tauhid rububiyahnya. Bukan saja setakat rosak tauhid rububiyah, tetapi jadi kafir. Bukan saja jadi kafir, kafirnya orang ini, orang Islam ini lebih teruk daripada kafirnya orang kafir yang biasa. Sebab apa? Orang kafir biasa tak boleh dibunuh. Tapi orang-orang Islam yang berdoa dengan doa tawassul, yang ziarah kubur, jadi kafir, maka boleh dibunuh. Akan hebat nih. Sebab itulah tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca satu buku Al-Fitnatul Wahabiyah, sudah diterjemah ke bahasa kita ya Pak ya, Fitnah Golongan Wahabi, yang ditulis oleh
Syekh Ahmad Dahlan. Syekh Ahmad Dahlan ni semasa hidupnya adalah merupakan qadi yang bermazhab Syafi'i, qadi bagi Mekah dan Madinah, bermazhab Syafi'i, qadi yang terakhir. Menjelang apa itu keluarga Saudi berjaya menggulingkan pemerintahan Syarif Hussein dan mereka berjaya menumbuhkan kerajaan Saudi pada tahun 1924 Masihi. Jadi bila kerajaan Saudi ini berjaya memerintah Mekah dan Madinah, siapa saja di kalangan orang Islam yang tidak ikut kepercayaan tauhid 3 serangkai dianggap kafir, ditangkap, dibunuh. Ya. Tuan-tuan bacalah kitab Fitnah Wahabi. Memang kita rasa tak menasabah. Orang-orang sufi pun dibunuh, menjadi sasaran. Ada seorang Syekh dalam tarekat Naqsabandiyah bernama Sulaiman Az-Zuhdi. Dia berjaya daripada pembunuhan. Karena apa, tuan-tuan? Bila diserbu oleh tentera Wahabi, di dalam rumah itu tidak ada orang lelaki. Sebab Sulaiman Az-Zuhdi dia berpakaian orang perempuan, menyamar. Dia tengok semua orang perempuan, lepaslah dia. Padahal sebenarnya Sulaiman Az-Zuhdi dia menyamar, dia pakai pakaian perempuan. Tuan-tuan boleh baca dah Fitnah Al-Wahabiyah. Itu apa yang diceritakan oleh Syekh Ahmad Dahlan ni memang betul, sebab dia menyaksikan peristiwa itu. Beribu orang dibunuh. Sebab apa? Dari tauhid rubiah rosak. Sampai sekarang pun kan baru-baru ni heboh, tuan-tuan, heboh pasal apa? Orang-orang Wahabi Malaysia ini keluarkan satu buku, apa dia? Ahlul apa ni, kumpulan kuburiyun, buku besar, kumpulan kuburiyun, maknanya kumpulan orang-orang yang menyembah kubur. Dalam buku ni memang ditegaskan siapa ziarah kubur, sembah kubur, dia jadi kafir, rosak tauhid rububiyah. Heboh mungkin tuan-tuan ada baca kat YouTube. Kalau orang-orang Wahabi, tuan-tuan, biasa saja. Ini kumpulan kuburiyun. Kumpulan kuburiyun. Syekh Nazim tu antara faktor Syekh Nazim dianggap sesat. Kenapa? Satu ketika dia ajak jemaah dia pergi Pulau Besar. Melawat apa? Kubur di sana. Ada kubur di Pulau Besar itu, berapa kubur yang dianggap kubur-kubur ulama. Jadi Syekh Nazim dengan jemaah dia pergi sana melawat saja, pegang-peganglah nisan, itu dianggap menyembah kubur. Padahal manalah ada orang mukmin yang sebenar menyembah kubur, ziarah kubur. Tapi memanglah kadang-kadang kalau kita tengok macam sembah kubur. Kalau tuan-tuan pergi India, kubur-kubur ulama di sana dihias dengan satu hiasan yang menakjubkan. Orang ramai datang, bawa itu, bawa ini. Macam kita sekarang di sinilah macam bernazar di kubur-kubur. Daripada pagi sampai ke malam, orang tak putus-putus. Ada gerai-gerai yang menjual bunga, ada gerai-gerai menjual macam-macam untuk dibeli untuk diletakkan di atas ataupun di sekeliling kubur.
Dan kubur-kubur juga di sana menjadi satu apa? Satu tempat sedekah. Mana orang-orang miskin datang situ dapatlah makan, dapatlah duit. Tapi itulah konsep menyembah kubur tu memang tidak apa, tak wajar. Ziarah saja, ziarah. Perkara ini sudah diselesaikan oleh para ulama, sudah dinafikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah Ibnu Athaillah mengajak kita menyempurnakan sifat kehambaan kita kepada Allah dengan memandang keagungan Allah. Yang kedua, Ibnu Athaillah mengajak kita supaya kita sempurnakan sifat rububiyah, supaya hati kita bergantung pada rububiyah Allah. Inilah yang tersimpul dalam ayat 5 surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu, engkau saja ya Allah yang aku sembah. Itu tauhid uluhiyah. Wa iyyaka nasta'in, engkau saja yang kami minta tolong. Ini iyyaka na'budu tauhid uluhiyah, wa iyyaka nasta'in tauhid rububiyah. Intisari tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Begitu juga dalam surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu juga tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Inna lillahi itu tauhid uluhiyah. Wa inna ilaihi raji'un itu tauhid rububiyah. Ini orang yang sabar, benar-benar sabar, ialah orang yang betul tauhid uluhiyahnya dan tauhid rububiyahnya. Apa juga kesusahan yang Allah timpakan, dia taat kepada Allah karena dirinya adalah hamba Allah yang lemah, yang miskin. Allah yang maha agung, Allah boleh buat apa saja. Kemudian wa inna ilaihi raji'un itu tauhid rububiyah. Urusan hidup zahir dan batin sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua nabi-nabi dan rasul-rasul berpegang dengan sempurna dua tauhid ini, uluhiyah dan rububiyah. Nabi Isa alaihissalam, tuan-tuan, Nabi Isa alaihissalam, dia teringatlah umatnya yang jahat. Bila umat yang jahat, orang-orang jahat ni tentulah masuk neraka. Tapi Nabi Allah Isa tetap memandang uluhiyah dan rububiyah Allah dua-dua sekali. Di dalam Quran disebut kata-kata Nabi Isa alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. In tu'adzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, sekiranya engkau azab umatku yang jahat ini, fa innahum ibaduka, itu wajar karena mereka itu hamba-hambamu. Engkau Tuhan yang maha agung, yang mutlak, kehendakmu mutlak, urusanmu mutlak. Ya. Sebaliknya ya Allah, sekiranya engkau ampunkan mereka, tak diazab, masukkan ke dalam surga, itu pun wajar, itu pun bagus. Fa innaka antal azizul hakim, karena engkau adalah Tuhan yang maha mulia lagi bijaksana. Itu dua Ini apa kata-kata Nabi Isa ni sangat penting untuk kita jadikan panduan. Jadi tidak ada putus asa. Kalau seorang mukmin itu betul pandangan tauhid uluhiyah rububiyah, tak ada putus asa.
tak ada lemah semangat, ya. Dia tetap kuat, dia tetap teguh imannya, berjalan terus kepada Allah, ya. In tu'adzibhum fa innahum ibaduka. Sekiranya engkau siksa mereka, masukkan neraka, itu wajar, itu patut, sebab mereka itu hamba-hambamu, engkau Tuhan yang Maha Agung, yang mutlak, mempunyai kodrat iradah yang mutlak. Engkau tidak apa, tidak ya. Kemudian yang keduanya, sekiranya engkau ampunkan saja mereka, itu pun wajar, karena engkau adalah Tuhan yang maha mulia lagi bijaksana. Itu rububiyah. Dia pandang rububiyah ada harapan. Inilah yang dikatakan wasatan, tuan-tuan. Pandangan hati seseorang mukmin terhadap uluhiyah dan rububiyah Allah yang seimbang. Itulah wasatan, ya. Tidak berat sebelah. Apa akan terjadi sekiranya berat sebelah? Sekiranya berat uluhiyah, mudah putus asa. Sekiranya berat rububiyah, ya, maka mudah dia mengabaikan perintah Allah. Ini mesti seimbang, ya. Jadi Rasulullah SAW, tuan-tuan, tauhid uluhiyah dia tadi dah saya sebutkan, pegangan Rasulullah terhadap tauhid rububiyah ada disebutkan dalam ayat 9 surah Al-Aqab. Tak salah saya pernah terangkan dalam kuliah saya di sini dulu, ya. Di mana Rasulullah disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Aku tak tahu apakah yang Allah akan lakukan terhadap diriku dan terhadap diri kamu. Ini kata-kata Rasulullah disebut oleh Allah dalam Quran ni. Sebenarnya ini gambaran ni yang jelas bahawa Rasulullah berpegang kepada rububiyah Allah, tidak berpegang kepada apa dia, amalan dia, dan juga tidak memandang amalan kebaikan umatnya. Sepatutnya Rasulullah tahu tempatnya di akhirat nanti itu di surga, dan Rasulullah sepatutnya tahu umatnya yang baik, yang beriman juga tempatnya di surga. Tapi oleh kerana Rasulullah berpegang pada tauhid rububiyah, dia kata, wa ma adri, aku tak tahu, ma yaf'alu bi wala bikum, apa yang Allah akan lakukan terhadap diriku dan terhadap diri kamu semua. Jadi kata-kata Rasulullah ini menggambarkan dengan jelas bahawa Rasulullah, hati Rasulullah tetap bergantung harap kepada rububiyah Allah. Ada hadis-hadis lain yang boleh membantu untuk menambahkan kepahaman kita, ya. Antara hadis yang selalu disebut oleh ulama tasawuf ialah sabda Rasulullah SAW, la yanju akhadukum bi amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala na'am wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Seseorang kamu tak akan lepas daripada siksa neraka disebabkan amal-amal solehnya. Lalu sahabat bertanya, adakah engkau juga begitu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, ya, aku juga begitu. Kecuali apabila Allah melimpahkan rahmatnya ke atas diriku. Ini kata-kata Rasulullah yang terakhir. Illa an yataghammadani Allahu bi rahmati. Apabila Allah melimpahkan rahmatnya, maknanya Rasulullah tetap berpegang pada rahmatnya, tidak berpegang pada amal soleh. Berpegang pada rahmat Allah ini artinya
berpegang pada rubiah Allah. Dan ini memang diperintah. Ayat 58 surah Al-A'raf ke surah Yunus. 58 surah Yunus. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Ayat ini Allah bermaksud maksudnya Allah memerintahkan kita supaya kita memandang terus kurnia dan rahmat Allah. Jangan memandang amalan kita. Karena bila kita memandang kurnia dan rahmat Allah, berarti kita memandang rubiah Allah. Tauhid rubiah kita jadi betul. Jadi saya fikir setakat inilah untuk malam ni. Dah masuk Isya. Ya, setakat ni. Kesimpulannya, ya, untuk memahami dua tauhid ini kita boleh pelajari, ya, baca kitab-kitab. Tapi secara zauqi itu mestilah menerusi zikir dan tafakur. Ya. Mengenal uluhiyah dan rububiyah Allah secara zauqi itu menerusi zikir dan tafakur. Bagaimana yang pernah saya terangkan dalam kuliah yang lepas. Bagaimanapun insya-Allah saya akan terangkan nanti dalam kuliah yang lain. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. Wa li abaina li ummahatina li ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rashada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa baraka karim.